Monit akekroi thekthe. Non Hemphu arnam kepinchong nampi api an angbong pen pherui abang risak muchot. La arloso aphan pulo. Biri arlo athengpi an athe chori putong arnam nangkipu ma? Pherui aphan arloso abang pulo. Biri arlo athengpi haihai athe netum cholong, bonta arnam pulo. Nangtum biri angbong chitim athengpi athe chori lapen la nangtum paphori, kalite nangtum thiji. Bonta arloso aphan pherui thaklo. Nangtum thithe, athema nangtum la kecho ahut nangtum amek chingpudampo, lapen nangtum arnam ason langpo, keme lapen keheno chini unpo pu alangli chini. Lasi arloso abang halaso athengpi kecho aphan mesenji pu theklonglo. Lapen la emek aphan kelang mesen lapen halaso athengpi gyan kelongji ar-i meme bangso athengpi athe bangpi ensi chodetlo. Lapen bangpi apenan aphan ajahak pilo lapen alangli ta chodetlo. Anke banghini ta amek chingpudanglo. Lapen latum areng angse pu chechinilo. Lapen latum thebo arong arvosi latum chidip-ilo. Lapen kangsamdop arni biri arlo Hemphu arnam akengkam arki latum arjulonglo. Lapen biri athengpi haihai angbong Hemphu arnam angno pen monit lapen apiso chepatujoilo. Bonta Hemphu arnam monit aphan hangsi la aphan pulo. Nang konatsi kedolo? Lapen la thaklo. Biri arlo nangkevang arki ne arjulonglo lapen ne pherelo, pima ne reng angse lapen ne chepatulo. Alangli pulo. Nang reng angse pu komatsi nangphan nangkipulo? Ne chori pu nangphan hukum nangkipi athengpi athe nang chodet ma? Monit abang pulo. Nang nelong nangkepadodunji pu nekepi a-arloso bangpisi thengpi athe nekepi lapen neli chodetlo. Anke Hemphu arnam arloso aphan pulo. Nang la kopisi keklemlo ma? Arloso abang thaklo. Pherui, pheruisi nephan nechongthuidetlo lapen ne chodetlo. Anke arnam ingsailo. Pherui aphan Hemphu arnam pulo. Pima nang la keklem apot kepangreng api an angbong apar lapen nampi api an angbong apar nang ahirjuno kepho abanglo. Nangpok pensi nang dam nangpo. Nang kai isi nang longle aduksi cho nangpo. Nang lapen arloso angbong, nang somar lapen bangpi asomar angbong utur pacheplangpo. La nangphu pangjepo lapen nang la akengki pangjepo. Arloso aphan alangli pulo. Oso mahang kepathek ahut nang keso jasemetsi a-ongpo, sopik pensi nang oso chopathe nangji. Seta nangpenan aphansi nangning do-eji lapen la nangphuthak pangripo lapen alangli Adam aphan pulo. Pima nang nangpiso alam karju apot lapen nang la chori pu ne nangphan hukum nangkipi athengpi chodet apot. Nang pen apot longle pahirjunolo, nang kai isi chepadukkru pensi nang cholongji. Ingsu lapen bapsu do haihai nangphan doji. Lapen hidi ajo athengpi arong athe haihaisi nang chonangji. Ha longle along nang chevoivetik nang ibuprupsi nang an cholongji. Athema nangphan lapensi nang ke-enlo, nang longle aduklo, lapen longle aduk alongsi nang chevoi nangji. Adam apiso aphan Eve pusi amen irlo. Pima bangpi ke kereng an amar apailo. Lapen Adam lapen apiso aphan Hemphu Arnam okreng ape haihai selam pilo. Lapen latum aphan pangchoilo. Kardom.